Malawi Brief. Pano ku komiti yomwe ikuyendetsa kafukufuku wa ngozi ya ndege kwafika amavuto ngwirinji amene ndi mamuna wa malemu Major Flora Selemani amenenso nawo anali limodzi mu ndege yomwe inagwa ku Chikangawa. Ndi nawonso afika kuti athe kuperekera nawo mboni pa zimene iwo akuzidziwa. Tamvetsera nzosatirazi. Nawonso anali atandiuza kuti lero ndipita kukapanga nawo exercise ku phiri. Koma kunali kuti kumene tapita ndiwo ndife kunali kusiyana. Then tabwera nabwera ma 29 napeza kuti iwo aja sanabwere. Nthawi imeneyo inali yoti diesel anayamba kumavutavuta ndi petrol. Ndine nasamba tatero natuluka. Tatuluka pobwera iwo aja nafunsa kudapita kuti atuluka. Nde anandiimbira fona muli kuti ndinawuzira ndiri mtown. Zandu kubwera mu town momwemo bwanje mwayenda pasi. Nawuza ya basi mangufuna kuwongola miyendo. Ndi anabwera mtown amazagula ma vegetables ndi zina zotero. Atabwera ananduza kuti tiye ndikutengeni. Nananitenga tinatengana basi kumapita ku nyumba. Tafika ku nyumba nthawi imene amapita iwo kwakathamanga foni yamwe inali ku silent. Nditi anaphika zakudya. Atamaliza kuphika zakudya tinadya bwinobwino tinakhala kumacheza. Kenako chamma 4 ngati sali ma 25 anakuti foni yanga chibwerere ni kumene ndinapita kuthamanga kudya. Sikuita naye ndi mwana wanga na utano ndaiona ili kuchipinda. Atakatenga mwana uja anapeza kuti panali missed call. Yes, the late Sambalupa. Anaimba mwina ka follow. Nde iwa janada amandiimbira bwana ndada ahimbireni. Ataimbira nafunso anawuza muli kuti musakuyankha fona ndiri kunyumba nango ndiri kunyumba. Ndakutani makuimbirani kuti mawa tipite kamutenge tikatenge maliro alafu. Ndakuti tikatenga maliro kuti. Ndakuti aku Blantyre. Ndakuti wachabwino munduza. Ndeya kuti foni ija mandiimbira kuti tikatenge maliro alafu. Kuti maliro alafu ali ku Blantyre. Then ine nawuza ali ku Blantyre. Apita ku Blantyre sana ndana malira kulira ngwade kuti ali ku Blantyre chifukwa choti atana satira a church anaitanisa. Mama kuti acha anapeza miss call soina ya Sambalupa omwewo. Akauza tinyamuke masana osati mama ono. Masana kuti itakwana anaphika nsima tinadya bwinobwino chilichonse lunch yathu. Kenaka nanduza tiyeni munditenge mukandisiye ku Airwin. Ndinatenga mugalimoto nali anthu atatu. Ine ni mwana wanga ndiwo. Titafika ku Airwin tinalowa. Ndakuti madam munthu amene walowa apapa masantri amene anali panja apo munthu amene walowa apapa ndi idini. Ndakuti basi ndikachita paki ukoko. Ndine nimayendesa ndineyo. Ndine tinaenda ndikuchita paki. Kenaka idini ache mwali mwabwera. Ndabwera basi namba kumapasana mamoni pamene kuti pasapasa mamoni. Kenaka naona Sambalupa kubwera. Asambalupa atabwera ndachedwa ine ati tizipitane. Amene muli bwanja ndibwina kandi tinapasana mamoni. Kenaka nanyamuka anthu aja kukakwera mu ndege. Ndege ije idalira. Ine napanga reverse kubwerera na mwana wanga kumapita. Ndetu kutuluka tinaiona ndege ije kupita changu cha mbali ina yake uko. Tinaenda sinakhotera ku nyumba chifukwa makhala coordinates. Nakafika town. Nangofika town iwo anaimba phone kuti ndafika tili kuno ku Blantyre ndamwenda bwanja ataenda bwino. Inu muli kuti. Ndilo ni town mukutana ndifuna ndigule mavuji ma fruits. Ndewa na musagule ma fruits chifukwa dzulo lija ndagula ma fruits ambiri. Basi ife natembenuka ni mwana uja kumapita ku nyumba. Iwo anaimbaso kawiri. Basi panopo tikungoyembekeza kuti maliro achokere kuti titenge tizipita. Basi kenaka mwana ali bwanje zina za family yathu. Kenaka naimba phone kuti ndikunyamuka ndikupita ku Nzuzu. Nawuza muyende bwino. Ananyamuka kupita ku Nzuzu. Atafika ku Nzuzu anaimba phone. Ndafika
ndili kuno kuti tili kuno kunzuzu tayenda bwino koma ndikuimbirani beni chifukwa chonena kuti maliro sitinasise mu ndege munomo azacha bwino atambitsisa maliro aja anayimbaso basi tamaliza kusisa maliro apa apo tikuyembekeza galimoto kuti titenge tipite ku hotel muyende bwino atafika pamene uja zinazo timayankhula za family mamawa anayimba phone simunapita kuthamanga ndati ayi sinapita kuthamanga ndilipo bwanji ndati basi ndifuna ndikamsiye mwana ku skulu ifeyo panopo atiuza kuti tipite ku Lilongwe wakuza mukati ani ku Lilongwe ndanani kuti atupita kukatenga VP fwa kufuna zangu chita nawo attend maliro akazangomaliza tizanyamuka kumabwera ndi inu chimene mupange ndikuti muzanditenge ku airport 2:30 3:30 wocha bwino ndananyamuka kunzuzu anabwera kuno ku Lilongwe atafika kuno ku Lilongwe anayimba sofoni ndaenda bwino kwambiri ndi panopo tafika kuno ku Lilongwe wocha bwino pajelero ndi birthday ya nauzaye acha bwino ndingotumiza makobiri muyangane diesel oti mazuwa ano titengane tipite ku Mangochi ndene nafu suta ngati mukuti tipite ku Mangochi kuti mandi ntchito mutani kuti amene ndauluka leromo ndoti ndikhoza kukhala ndi 3 days ina yake yopuma kenaka nakhala anandiyimbira sofone anazoti ndrama mwalandira nazoti ndrama ndalandira ziko mwambire ndi akuti basi ababa tizinyamuka ene time tifuwa tikuona kuti magalimoto a VP akubwera acha bwino muyende bwino kenaka basi anayimba sofone kuti ndanyamuka panopo ndikupita no kunzuzu kuchokera kwa pamenepo ndi pamene ndinangomva patatha mwina 1 hour ndi pamene pamazamveka aya ndege sikuoneka aya ndege si ya VP sinafika aya ndi pana khazo kamba zambirimbiri kuchokera mu social media mwina motero ndi inakwana nthawi ya past 12 makatenga mwana kupita naye kuti ndikamsiye ku nyumba tamutenga mwana uja nafika ku nyumba naona kuti anthu osali kuno kuti ndiauze kuti kwachitika chakuti kapena kuti tingokhala komabe anthu aja I think anali ataziona pa social media kenaka chamma past 3 kunabwera amwachandi tabwera kuno timafuna tikuuzeni ndege imene amayendesa madamu sikuoneka yayi ndeti tapangira kuna kuti musamangomva pa social media ndi anthu aja nazo koma kuti bambo kulibe ali kushwaya tipita komweko ndi anandipeza anandiuza amwene timakufuna neno ndena uzacha bwino ndineyo atimati tikuuzeni kuti ndege imene amoluka pa madamu sikuoneka ndi nafusa mwachandi kuti kodi ndege yanu ikamachoka ku airway kupita kuna kuli koseka ku Blantyre mmayiona akuti timayiona ndipo timaziwa kuti ndege panopo ili pakuti chabwino nanga ndege yanu ikachoka kunoko ku Malawi ikamapita kunja ngati ku DRC kuja kaipita ku South Africa mmayiona akuti timayionanso ndipo timaziwa kuti panopo ili pakuti ndinanga ndege ikukuvutani bwanji kuti muione apa panzuzu pomwe papa ndiyo anana kuti ano chifukwa chonena kuti funso limwe mwafunsa ndrona koma amene angayankhe ndi mabwana anga atocha bwino ziko ng'ombera basi tapita zina zonse tizikuuzani mmene zizikhalira kuchokera pamenepo basi omwe panalibe ripoti lina lilonse timangomvera kuti oyayi ndege ija lero akuti akuisaka ayi ndege ija panopo zikutere ayi ndege ija basi anthu apezeka atamwalira pana kuzafika pa nthawi imene timazamva nozuna kuti iyayi maliro ono abwera lero iyayi maliro abwera ma koma sitimamva communication yenene from the government inali communication yokuti timangomvera pa social media anthu akaimva anthu amene anali pa mtendereko akaimva mati mwina atu akuti maliro aja abwera lero pena timamvera ngati anthu aku church amwina maliro atu akuti abwera lero basi akayembekeza iyayi akuti mawa akuti iyayi basi kuzafikizana pamene maliro abwera anadzera kuzomba anagona kuzomba ndikunyamuka nokaika kutyolo ndikafika pamenepo ndikuti ndamaliza ziko ngwambi chair Ivan kupepesa kuchokera kwa anthu ochokera kudedza kasina komabe amene akambira chairmo pali mwina amafunso awiri atatu amene ndimafuna mwina mutithandizeko kupeza maansala kuti athandizireso
pamene tikupanga kafukufuku ameneyi. Choyamba ndimafuna tamvetsetsa ulendo wa pa 9 umene amapita ku Mzuzu. Atafika ku Mzuzu umene mumayankhulana ananenapo bwanji kuti ndege yawo popita anaenda bwanji kapena nkhani ya za nyengo zinali bwanji tsiku limene la pa 9. Zikongwambi committee ndi chair. Atafika ku Mzuzu sananenepo zoti ndege ili ndi vuto kapena china chilichonse. Chimene ananena iwo ndi choti ayenda bwino. Achoka ku Blantyre kufika ku Mzuzu. Zikongwambiri. Ulendo wawo obwera ku Lilongwe ngati ndinamva bwino mwina mundikoza anakuza ni mmawa wa pa 10 June kuti akupita ku Lilongwe kukatenga a vice president. Madzulo mene mayankhulana nawo pa 9 sanakuzeni ndichonche. Iwo anandimbira mama kundiuza kuti panopo tikupita kukanya pa 10 tikukatenga vice president. Koma tsiku limene pa 9 palibe chimene ananena iwo kuti akupita kwina kulikonse. Kapena ndifunse kuti pamene anakuimbirani kuti tatsika tudikira zatitenga tupita kokagona. Nthawi imene mudayankhula naso kapena kuyankhula ndi munayankhula mama wako. Tinalankhulana atachoka ku Blantyre kuti tikunyamuka tikupita ku Mzuzu. Atafika ku Mzuzu anandiimbiraso kuti andafika koma ndikuimbirani bwino chifukwa choti panopo tangotera kumene. Thank you. Panopo tangotera kumene ndi akasisa malirowa ndi pamene ndikuimbireni bwino. Chabwino. Zachitika abwera amwachande akufotokozerani tsiku limeneli kuti chamma 3 o'clock kuti ndege imene amaulutsa nawo akazanu yasowa sipanabwereso mwati mungopanga confirm ngandava bwino kuti simunalandireso uthenga ulisochekaso ku ntchito after tsiku limeneli. Zona panalibe uthenga wina uliwonse. Ena amene abwera komanso ripoti lakale lija limakamba kuti padabwera process imene achibale amakaona nkhope kapena kapanga identify the bodies achibale yawo. Sindikudziwa zimene zinu munauzidwapo kapena mukudziwa amene anakapanga identify thupi la malemu akazanu kuti ndili. Ineyo ndimakhala ku Zomba. Maliro anachokera ku Mzuzu akuti anachokera ku Mzuzu ndikubwera kuno ku Lilongwe. Ndanachoka kuno anali ku Lilongwe kuno anayikaka ku mochale yanji ndife timangomva zambiri zotiri ku Zomba. Tsonyeza kuti palibe wakubanja aliyese amene anatenga na process ya kuno ku peza makatupiwa fuso lubwera ifayo paliso nkhani yokozena ndi imene amapanga identify thupi panali nkhani ya kuyeza matupi amenewa autopsy ngati mudava kubanja mudauzidwapo. Of course akunena kuti akubanja ena analipo ena na imene ndako ntchito kwawo. Ino munadza imira nawo alipo akuzidziwa kubanja kwanuko kapena anapanga ndako ntchito. Ngati anapanga ndako ntchito inuyo ngati akubanja report limeneli anakuuzanipo zokhuza ndi autopsy report iliyonse. Committee pamene ankakhoza zimene zozo ife sitimaziwa china chilichonse ndipo sitinauzidwe. Koma kunali achibale amene anabwera kunoko amakhala konkuno ena amakhala ku Mombasa anabwera kuzakhala nawo ku mochale kumene anamva kuti mbale wawo ali kumene koko. Then amangomva kuti nkati momwe tikukonza matupi sanauzidwe kuti mwina kuli zoti ma postmortem kunalibe zimene zozo. Ma postmortem amenewa mene ena amakafusidwa mwina kwenkwalo yamba ija munamba mwavapo kapena kuuzidwapo. Inkwelo yoyamba tinangomva kuzona kuti anthu aja anachitidwa postmortem. Titafusa kuti report likuti anana kuti mpite ku OPC mukafufuze china chilichonse. Ndi munakafufuza kapena mufuna committee kuthandizeni kapena mufuna postmortem ya nyawani. Ndioneka kuti tithandize. Yakaleyo kapena mufuna kusema nyawani. Ili current. No, amafuna kuti yakale report la current ya imene ilipo autopsy report yo kapena mfuna postmortem ina. Tufuna postmortem yakale imene inapangidwa chifukwa tinangomva kuti ati kunapangidwa postmortem. Komanso timamvera zimene zokuchokera pa social media. Not communicated kuti akunena kuti kwakuti kwachitika ayi.
Pomaliza ena amene anali ndiye mabanja ena anatumizidwa anayimbidwa mafoni kukatenga katundu wawo amene achibale mwina anatenga anapezeka pa ngozi imeneyi. Inuyo ngati akubanja zinthu za malemu akazanu alipo anakuyimbirani ku foni kuti mwina panapezeka izi zatengeni and kunali kuti kuntchito kwawo ku Malawi Defense Force kapena kunali ku polisi? Kunabwera foni yochokera ku area 30 anandiyimbira ine kuti mukhoza kubwera kuti muzachita identify zinthu za akazanu. So ine malingana kuti ndinali othodwa ndinawuza kuti no, I can't make it. Then tinatumiza munthu wachibale mphawo kupita ku polisi ku area 30. Anamuza kuti ayi lero ayi anazungulira komwena kangapo ayi lero ayi kupitaso ayi anasiya. Kenaka ne pamene no amazayimba kuti lero akhoza kubwera. Ndana akampasa kumene kuja zovala zine mjumbo zimene chikwama chawo chimene ananyamula mama usiku limene ankachoka kuzomba sichinapezeka ayi. Komanso foni itakhanga kuti yaphwanyidwa foni yonse. Chabwino cheya mwina kuchokera kudedza kasina ndime pamenepo. Zikomo kwambiri cheya potipatsa ife anthu akudwa wakasangadzi mwayi oti tifunseko mafunso. Poyamba ndiwajoine anzanga kukupepesani inu bambo Mavuto Ngwirinji chifukwa cha ngozi imene inagwa mnyumba mwanu. Imfa ya ngozi imakhala yowawa kwambiri. Tikupepesani pa imfa imene inagwa mnyumba mwanu munjira ya ngozi. Ndini mafunso awiri. Funso loyamba ndilakuti mmene akazanu anachoka ku Mzuzu kubwera ku Kamuzu International Airport mutayimbirana nawo anafotokozapo chiyani zokhudzana ndi nyengo imene nali munjiramo choka ku Mzuzu kubwera ku Kamuzu International Airport? Ndipo ndimafunanso ndidziwe ngati anafotokozapo mavuto ena aliwonse okhudzana ndi kayendedwe ka ndege. Zikomo kwambiri cheya. Pamene panali pa 10 June atachoka ku Mzuzu kufika kuno ku Lilongwe. Pamene sinduza kuti kanatera kulia ukwawo kukanatera kuja noko koma chimene choyambirira atatera ananena kuti mwaswera bwanji. Nayankha ndaswera bwino kayino mwana munakamusiya ku school. Ina nakuti nakamusiya ku school ife tayenda bwino tafika tili kunoko ku Lilongwe. Chimene ananena sanakhuzepo china chilichonse cha ndege kapena kuti ayi china chilichonse sanakhuze. Zikomo kwambiri cheya. Funso lachiwiri pa ngozi imene inachitikira mwina nkutheka kuti mmakhalapo ndi mafunso aliwonse okhudzana ndi imene ngozi inachitikira kuti mwina mungayifotokozere komiti ino kuti mwina ingathandizike kuti ifufuze mmene inu mmakhalamo ndi mafunso. Zikomo kwambiri cheya. Mafunso sangalephere. Munthu amene naluza ndanena kale kuyuza komiti kuti anali akazanga. So akazanga pamene mayichokedwawo amene anachoka kuchoka kunoko kupita ku Mzuzu sipangalephere mafunso. Mafunso akati monga ngati ine mazifunsa kuti chinachitika ndi chani. Kuti pana akazanga kapeza kuti anyamuka kuti ndapita koma tikumane 3:30 ku Zomba Airbase. Ndi ngati kunali chinthu china choti chimavuta sakananduza. Mafunso sangalephere. Monga inu ndakuwuza kale kuti anali akazanga. Yes. Zikomo kwambiri cheya. Mafunso anga ndi amenewo. Cheya Unzonzi vai kenako Dedza Mayana. Zikomo kwambiri cheya potipatsanso mwayi anthu aku Nchewu Dzozimvayi kuti tiyafunse mafunso bambo Mavuto Ngwirinji. Poyamba tikupepeseni bambo chifukwa chotaya okondedwa wanu. Mumve kupepesa kuchokera kwa anthu aku Nchewu Dzozimvayi. Funso langa loyamba ndilakuti kodi maliro amenewa anakayikidwa kuti atachoka kuno ku Lilongwe manena kuti simuzidziwa kuti kumotchale zidayenda bwanji kadakasungidwa motchale yakuti koma ndikhulupirira pomaliza mudali ndi mwayi odziwa kumene
malemu adakayikidwa ngati bambo akunyumba kwawo, atachoka kuno maliro anakayikidwa kuti. Ziko mwambe chair ndanena kuti tinachita kupempha chifukwa ananena kuti maliro akachoka kunoko angoenda straight akafikire kumanda, ndiye tinapempha kuti aya zingatheke munthu amakhala kuzomba amapemphera kuzomba muduse nawo kuzomba kuno, ndi anadusa nawo kuzomba amafika usiku ma 9 to 10 atafika kuzomba anagona pakapa kepatu mama wa tinalawira kupita nawo kutyolo koma kunabwera communication yochokera kukuboma kuti maliro akayikidwe isana kwane 10 o'clock. Ziko mwambiche Chabwino tili pomwepo munakamba kuti eniyo ngati bambo akunyumba menezi china chilichonse chimachitika kumochale inuyo kuna alibe, komanso achibale ena amakhala kunoko ku Lumbatsi ndipo padali mwayonena kuti adali nawo kumochale komano sana uzidwe china chilichonse. Panalibenso mwayonena kuti achibale akachita identify thupi la malemu ndichonje. atakhala I think anapita ku mochale ka follow mwina kupita masiku anapita kumandenga masiku a follow ngati asali masiku atatu anthu achibale aja kupita koma samaloledwa kulowa nkati kuti akaone maliro. Nde siku lina akuti anangu auza kuti maliro ano ndi awa tikungotenga anthu atatu oti akachita identify maliro, ndi anapita nkati muja kukaona, ndi pamene no amatsekera kuti mama wa 7 o'clock munyamula maliro ano muzipita nawo koma mukaike the same day. Chabwino tili pomwepo achibale amene anakaona anakachita identify thupi alipo alipo amakhala kulumbazo. Chabwino muda akwanitsa kuyankhulana nawo kuti kuwafunsa kuti thupi la malemu linkaoneka bwanji, komanso at the same time timamva ena amene anakhala mpando amene munakhala kunena kuti amayitanisidwa zovala zoti malemu akavale. Sitikudziwa inoyo ngati bambo akunyumba kapena achibale amene anali pamenepo adauzidwa za uthenga umenewo. Ziko mwambiche kunabwera munthu kuti titumize zovala zawo za chisilikali kuchokera kuzomba ni ma bedsheet abwere kunoko kulilongwe, nde tinatumiza zinthu zile zinabwera kunoko kulilongwe zovala ndi ma bedsheet. Ziko mwambiri che Leza Maya. Zoma kwambiri chair bambo Ngwirinji pepani chifukwa choluza okondedwa wanu mwanjira imeneyi anthu akudetsa mayani akupepesani kwambiri. Ineyo mangofuna ndidziwepo kuti kodi monga mwamboni zina zimene zinabwera tinauzidwapo kuti panali mwayi okatenga zina ndi zina zimene anatola pa ngozi. Munkufotokoza kwanu mwanena kuti chikwama sichinapezeke, foni inapezeka yoonongeka. Nimangofuna ndidziwe ngati alipo katundu ina aliyense amene inuyo munapatsidwapo kapena amene anatoledwapo pambali pa zimene mwanena kuti chikwama sichinapezeke, pali chilichonse chimene mukusungapo zikomo. Pa nthawi imeneyo ine ninauza kuti apita akatenge amene wakulumba zindi azilamwanga chifukwa chonena kuti ine ndanena kale kuuza komiti kuti ndinali othodwa sikanatheka umalira maliro ndikumachita follow up kuti foni yakazanga kapena zovala zakazanga nyango ngati imeneyo mwina komiti ena nosina kufikireni pono. Ndi zinthu zoti umadabwa olo nyumba mwako kukhala kulowa kudabwa kuti ndizoona ndi zinthu zimene zachitikadi nanga chachitika chifukwa chani. So nyango imeneyo olo munthu wina aliyense amene wabwera kuno kuti mumfunse kuti unkaona chani kapena umagani akuuzani kuti ndi nyengo yovuta kuti sungathe kukumbukira kuti chabwino ndipange ichi kapena ndipange ichi kapena china, ndi nyengo yovuta general. Ziko mwambe iche pepani kwambiri pepani. Ndiye kuti mwanjira ina mukutanthauza kuti mwina zina ndi zina anakuthandizani ndi azilamu anu. Yeah, nauza azilamu anga kuti mukuthauzira hando ineyo siningakwanisa.
zikomo kwambiri chair. zikomo kwambiri. Funso langa lomaliza chair ndimangofuna nditadziwa munadzanena pamene ankanyamuka kubwerera ku Mzuzu atatengana ndi vice president kuti ndi foni yomaliza imene anakuimbirani. Ndimangofuna nditadziwa kuti amakuimbirani nthawi yeneni imene nthawi yake imaonesa kuti inali ndege kunyamuka kapena itanyamuka kapena ili pafupi kunyamuka. Mukuganiza kwanu ndikuziwa kuti mwina mmene ndegeyo nthawi imene inayikidwa koma nimangoganiza kuti nthawi zina mwina pokhala pilot atha kuimbirani mwina atayiriza kale ndege ija. Nimangofuna nitadziwa ngati munatolapo china chilichonse kapena inali foni mmene nthawi zonse mumalandirira. Zikomo. Zikomo kwambiri chair. Nthawi imene amandiimbira kuti afike nalo imene amachokera ku Mzuzu kubwera kunoko atatera kuti ndafika ndili ku Lilongwe ndetayenda bwino. Panopo tizidikira vice president kunyamuka kuti akabwera tinyamuke tizibwerera tizipita ku Mzuzu. Zikomo kwambiri chair. Mulanje North. Zikomo kwambiri chair. Neso ndi joine zinzanga kupereka chipepeso kwa inu abambo Ngwilinji pa zovuta zimene zinaonekera banja lanu komanso mtundu wonse wa Malawi. Tili mafunso awiri ngati si atatu. Funso loyamba ndiloti kodi masiku ena malema akazi anu akakha kuti mwina ali pa ulendo zimatha kutheka kuti kupangana communicate ali mlengalenga ali airborne mwina through text kuti mwina any kind of communication kuti airborne zinachitika kuti amatha kupanga nthawi zinapanga communicate ali mwamba mlengalenga pamene pali mwina kuti kugwirana lamya. Zikomo kwambiri chair. Palibe amati akamauluka ngati talankhulana ali pa ground ndikuti akandiimbiraso ku destination umene afika iwo. Zikomo kwambiri chair. Zikomo. Mwatiuzanso kuti kupatula mmene anabwera bwana Mwachande panalibe communication iliyonse imene munawuzidwa apart from kumapanga follow pa social media kumaona kuti zikuchitika makuti mpaka ndithu zoti amwalira zoti mpaka maliro kumafika kuzomba munazera makamaka pa social media kapena ma sources ena inform kuchalichi kapena mazinza ena kuti achibale ku ntchito kwa madam ku MDF ndiliti mana bwera kuza kuuzani officially za mmene zinthu zinakhalira ngati kukuzondani. Zikomo kwambiri chair. Ndanena kuti chiyambire uthenga umene unachokera ku MDF unabwera ndi Mwachande kutilongosola kuti ndikuopa kuti taopa ife kuti muziona pa social media koma ndichoona chenichenicho kuti ndege sikuoneka imene amayendesa madamu kuchokera pomwepo palibenso communication ina iliyonse imene inabwera kuzafika date la lero. Zikomo kwambiri chair. Zikomo. Ndiye palizi ganizo zingapo zikulu zimene zimachitika pa nthawi imeneyi ma decisions pali pakambidwa nkhani ya autopsy pali nkhani yoti kamaliro anyamuke achoke uku adusire uku amapanga ndi ndani ziganizo zikulu ngati zimenezozo pamene inu ngati amunawo simumafunsidwa chilichonse. Zikomo kwambiri chair. Kuyambirira chita na communicate ndi Mulamwanga. Ndi Mulamwanga timampempha kuti apempheni kuti mwina mwake ngati kungakhale kuti apereka diesel kapena petrol ochokera ku Lilongwe kupita ku Thyolo kwina kuti onjezere ifeyo kuti abwere kunoko azasazikane ndi anthu ampingo ndi anthu ena amene timakhala nawo.
kenakano ndi pamene no amazadena kuti ano alola kunena kuti maliro afika kuzomba, koma kuchokera kwa kuzombako angoenda straight akafika kuthyolonso akayikidwe mmama omwewo. Ziko mwambiri che pana fusidwanso makamaka nkhani ya autopsy mwana kuti simunamve kapena kuti mnangomva mwinaso kuma social media kuti anthu apangidwa ma autopsy after ngozi tamvesera kuti anthu anazayitanidwa after ABF atapanga report yawo. Sindikuziwa ngati munapita nawo ukamvera nawo report imeneyo. Ziko mwambe chair inakuyambirira naitenedwa ku commission of inquiry yoyamba ndi pamene ankanena kuti anthu aja anapangidwa ma postmortem muli nayo malipoti awo ndi tinaona kuti aitilibe china chilichonse ndipo situkuziwa, pamene amanena kuti mupite ku OPC ali ndi ma document amenewo. Funso limene mwafunsa ino lonena kuti kunabwera kuzatulusa report limene sinabwere nawe naye fana nazoona kuti zinthu zimachitika zinthu zambirimbiri koma ine simachiona chothandiza chache monga ngati kwa ineyo ndi sinabwere kuzamvera nawo zimene ziko mwambiche. Zikomo mene ndaonera ndi mene ma communication amayendera kuwame paja kumakhala amati inchatu banja ano ndi inchatu unalipo chabwino ndieno pali nkhani ya compensation kapena ma benefits after zachitika zonsezi munayitanidwa kapena kuti ambe kupanga ma process a ma benefits a malemu madamano. Ziko mwambiri chair choyambirira tinalandira foni yochokera ku Tsholo DC kwa DC kunena kuti kunoko kwabwera payment yano imene ikukhuza payment yoti ma benefit ya madamu ano amene alandira kwambiri anagawa pomwe panana kuti atenge kwambiri ni mwana kenakano ine anandigerako ka percent ina yake ndikuzagera makolo awo. Zikomo kwambiri. Zomba Tondo. So mwambe chair. Naneso mundilola ndiyambe ndikupepesa bambo Ngwirinji aino munadusa nthawi yowawa makamaka sopotengera kuti akazano anali mmodzi mwa mapiloti amene dziko lino limadalira nthawi zambiri zimavuta kuti azimayi akwanitse kufika mpaka na pa pilot pepani kwambiri. Ndimafuna mungotsimikizira chifukwa anzanu pafupifupi onse amene abwera akamakhani ofana nako ndi anu kumbali ya mene anapezera foni ambiri amene kuti mafoni anaswedwa modabwisa ena mpaka na anabweretsa ina yoti tione ndimafuna mutipatse chithunzithunzi ngati komiti kuti mwina umbona tuzikhala tizoona kuti ukuyenda motani kuoneka kwa foni imeneyi kunali kotani. Ziko mwambi che foni inatsweka pakati kuti yotaya osati sogwirisidwa ntchito ayi ina pakati ndi pakati pa Nokia nditinayo Nokia yanga ngati koma inasweda pakati ndi pakati ndi sinalisoti ingagwira ntchito ina iliyonse. Ziko mwambi komiti. Ziko mwambiri pepani pa chimenecho nde munanenanso kuti atakuyitanani kuti mukaone katundu ameneyu mutatuma nthumwi kuti zikaone ndi kutenga katunduyu mungotsimikizira nyumba ino kuti atapita ku polisiko anabweza atapita ku maulendo angapo kaya munati osachepera atatu ndi choncho apita ku maulendo osachepera atatu anabweza. Ziko mwambi che Ziko mwambiri nde mwina kungotsimikiza kuti mwati bagi sinapezeke mwina kudzera mwacheya anafusa anzanga akudedza ngati sindikulakwitsa
dedza kasina ngati sakulakwitsa nkhani ya autopsy pamene tikuyesera kuti mina tipeze chilungamo cha zomwe zinachitika. Mukhoza kukhala okonzeka atakhala kuti chifukwa tikuyembekezera kuti mina kubweranso akatswiri okuti tione kuti chinachitika kwenikweni ndi chani. Mukhoza kuthandizirapo atakhala kuti atipempha kuti tiunikireso. Ndizoyenera kuti ife tizaziwe chilungamo chenicheni kuti chinachitika ndi chani. Chifukwa tikamakhala timangokayikira kuti kapena ndi chakuti kapena ndi chakuti kapena ndi chakuti si tikuchiziwa chilungamo chenicheni. Zikomo kwambiri. Chair, that's all from me. Thank you. Okay. Timalizise ndi Zomba City South. Oh. No. Lilonge Mudi. Zikomo kwambiri chair. Pepani kwambiri bambo Ngwirinji. Anthu aku Lilongwe Mude akulira nanu limodzi pepani kwambiri pazovuta zinachitika. Mundilole ndingofunsako mafunso pang'ono. Mukulankhula kwanu munanena kuti mutapita ku Commission of Inquiry anakuwuzani kuti panachitika autopsy ndipo zinthu zimenezo zili ku OPC. Mudakhalako ndi mpata wopita ku OPC ko kuti tipite tikaone atipatse document yawo ya autopsy. Zikomo kwambiri chair. Ine sinakhale ndi chidwi chopita kukasatira zimenezo chifukwa ifayo pana lero mene mukunena ndimamva kupwetekabe ndipo ndimalire. Wolo kubwera kwa kuno kungobwerera kuna kuti ndikanakhala kuna kuti sinabwere mwina ziko likanadabwe kuti chimene asanapitira awa ndi chani. Zikomo kwambiri chair. Zikomo koma muli okonzeka kuti autopsy imeneyoyo monga funso linafunsidwa kale kuti ichitikenso kachiwiri mukhonza kuvomera kuti ikachitikenso kachiwiri. Zikomo kwambiri chair. Yes, chifukwa chimene kufuna ife inayo monga ngati madam anasiya mwana amene yoyo panopa akwanisa zaka 7 next month. Mwina siku lina azakhala ndi funso lokuma ndifunsa ine kuti where is my mom. Nanga mai anga kuti zinakhala bwanji. Chifukwa olo siku lina lake anapita ku education visit ku Airwin. Anandifunsa ine kuti do you know akuti mai anga amaenda Donia 228. He said who told you? So I think ndi mmene namulankhulira anaopa kuti angapitirize kulankhula. So siku lina pazafunika umboni weniweni kuti ine nzamuonesa kapena yena azamuonesa kuti zinachitika chonchi. Zikomo kwambiri chair. Zikomo kwambiri pepani ndikhala ngati ndikupangabe kuti ndimve bwinobwino kunena kuti muli okonzeka kupanga kuti autopsy ina ichitike koma yoyambayo simuli okonzeka kuti muione. Ndi choncho? Zikomo kwambiri chair. Yoyamba ndanena kale kuti sitinaone timangomva kwa anthu kuti izi zinachitika moyo. Inquiry yoyambirira inatifunsaso funso lomwe kuti kunachitika chakuti munamva tinawuzanso kuti ayi sitinamve. Zikomo kwambiri chair. Zikomo kwambiri chair. Funso langa linandira nkhani ya foni imene inaswekayo pa ndege imeneyi muli nayo? Foni imene inasweka inabwera yoti olomuntu sangathe kugwiritsa ntchito. So ineso sinafune kuziona china chilichonse chimene chinachitika pa zimene anakatenga ku polisi atandiuza kuti tatenga chakuti tatenga nauza kuti I don't want to see it. Zikomo kwambiri mwandiuza kuti izo tomwetenga komano ine sindifuna kuti ndizioneso ayi. Zikomo kwambiri chair. Ayi zikomo kwambiri ndimafunsira ichi chifukwa zikumathandiza kwambiri. Ngati zinatithandizira ena ake anaibweretsa foniyo ndeti natha kuiona foniyo ndezi kumathandizira kwambiri kakhalapo foniyo komano sitinganene kuti chifukwa chani simudayisunge kapena chani. Izozo ndi nkhani ina monga mwanenanso kunena kuti muli ndi chisoni chachikulu. Ndimafuna ndifunse nkhani ya ku mochare. Mumakumbukira tsiku limene maliro adanyamuka kubwera ku Zomba kuti azipitirira kupita ku Tcholo kukayika?
zikomwamba ichaya siku limene sindimalikumbukira monga mmene ndanenera kuti zinthu zambiri pamene zimachitika zambiri ndimangoona ngati ndikulota chifukwa sindimaganiza kuti zachitikadi ndi siku sindimalikumbukira zikomwamba ichaya. Chabwino cheya, pepani cheya ndimafunsafunso ilili chifukwa chonena kuti mukulankhula kwanu munanena kuti padatenga masiku 3 kapena 4 anthu akuyendera kumotchale kuti akatenge thupi lizipita kukayika kutcholo. Ndiye nonso ndikukumbukira kuti ripoti iyi kunena kuti ripoti ya inquiry akunena kuti IMDF adapita kunena kuti achite nsanga autopsy yawo cholinga chonena kuti mwambo wa maliro ukachitike. Ndiye ndimafuna ndione kunena kuti kodi zikukhala bwanji chifukwa pakukhala ngati pali chidandaulo chachikulu kunena kuti padatenga masiku 3 kapena 4 anthu akuyendera kumotchale. Ndiye chifukwa chake ndimafuna kunena zimenezo. Koma usolanga lomaliza munanena kuti adakuuzani kunena kuti malirowa akayikidwe isadafike 10 koloko kummawa. Adanena chifukwa chake chonena kuti maliro akayikidwe mofulumira. Zikomwamba ichaya zinthu zambirizo samanena chifukwa chake. Koma ife tinangomva kuti amene anali kuno achibale anawuza kuti maliro pamene mukutenga mukakafika nawo ku tcholo ka mamawa by 10 akakhala atayikidwa. Zikomwamba ichaya. Zikomo kwambiri. Nde ndimafuna kungomvetsetsa kuti kutero konso simudafunse kunena kuti iya chifukwa chani ati tikayike isadafike 10 koloko kummawa simudafunseko ufikira lero lino simukudziwanso chilichonse. Zikomwamba ichaya monga ndanenera kuti masiku amenewo nalino olira nalini kunali kovuta kuti ndizifunsaso kuti akuti ati chifukwa chani akuti chifukwa chani akuti chifukwa chani akuti chifukwa chani zinthuzo zinabwera mwangozi mwazizizi zinazozo sitikuzikonzekera monga mmene ndakuuza kuti pa 10 pamene popo pamene pamachitika ngozi inali birthday yanga ine nabadwa pa 10. So kunali ine ndimaganiza kuna kuti mmene anandiuza kuti ndikakutengani mukanditenge ku airport 3:30 ndimaganiza kuti sono mmene wondo kuti tikupita sono ku celebration kukachita celebrate the birthday yanga. So wambiche